Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә ашкол даҭааит, амҩатә ԥҟарақәа рҵаразы алагарҭатә классқәа рҟны имҩаԥгаз аусмҩаԥгатә алахәразы. Ари акласстә сааҭ иара убасгьы рхы аладырхәит аминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа, ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Дамеи Аҩӡба, ақалақь Аҟәа аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Акласстә сааҭ аҟны ахәыҷқәа рыхшыҩ азышьҭны идеилыркаан амҩатә ԥҟарақәа рдырра, амҩаҿы амҩа азааигәара, амҩаҿы ашәарҭадара аԥҵара азҵаара даара ихаданы ишыҟоу. Уи анибо игәыӷәӷәоуп, имҩа ииашоуп, илашоуп. Апрограмма еиднакылеит еиуеиԥшым аусура аформақәа. Ахәыҷқәа амҩатә ԥҟарақәа дырҵара иадзыԥхьало акомплекстә знеишьақәа. Атематикатә хәмаррақәа иалдыршеит ахәмарратә форма ала амҩа ашәарҭадаратә хәҭаҿы, ашьаҟаауаа ахьныҟәо аҭыԥқәа рҟны ахымҩаԥгашьа аҵаҩцәа рызнагара. Состоит из пешеходов, из машин и пешеходов и, конечно, из котов. Амилициа аинрал-маиор Роберт Киут инаҵшьны иазгәеиҭеит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара ҵак дура атәы, иҳәеит изызҳауа аҿар амҩатә ԥҟарақәа дырҵара шхымԥадатәиу. Иахьа амҩаду шәанану, иара иахәҭоу зегьы-зегьы ҵаны ишәымазароуп, шәхымҩаԥгашьа шәдыруазароуп, убри аԥхьа иргыланы, иахьа амашәыр ҟамларц азыҳәан еиҳа еиӷьуп. Егьыс арҵаҩцәа рганахь схы рханы исҳәарц исҭаху убриоуп, иҭабуп идуӡӡаны. Иҟашәҵаз зегьы-зегьы, ахәыҷқәа ирзыҟашәҵаз зегьы нагӡахо Анцәа иҟаиҵааит, игәныркылааит. Избанзар, абарҭ зегьы анеизҳалак аума, абыржәоума, амҩаду ианылоит, нас ԥыҭрак рықәраҿы ианнеилак, аԥсхгьы ркуеит, амашьынақәа ирықәтәоит, убри иахьа абыржәы ирылашәҵо, ҳа ҳзыҳәангьы ибзиахоит, зегьы-зегь рыла игәныркылартә еиԥш иҟаларц ҳҭахуп, абзиара шәымазааит, иҭабуп идуӡӡаны. Дамеи Аҩӡба агәыӷра ааирԥшит арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи администрациеи рыбзоураны амҩатә ԥҟарақәа рҵаразы аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны егьырҭ ашколқәа рҿгьы шымҩаԥгахо. Иахьа мчыбжьык иалагӡаны иахьа иаарту аурок амҩатә ԥҟарақәа иадҳәало иахьа аҩбатәи аурок ҳаман. Гәаҳәара ду идуӡӡаны иҳанаҭоит. Исҳәарц исҭаху, Аԥсны Ахада иакәзар, ҳа ҳминистр иакәзар, ҳа ҳганахьала ацхыраара иахьынӡаҳалшо, иахьынӡаҳамоу алшарақәа ишәаҳҭоит. Иаҳбаз иахьа иаарту аурок аҿы даара агәаҳәара ҳанаҭеит. Ҳара ҳаԥхьаҟа ҳаиҳабацәа рзыҳәангьы, шәара шәзыҳәангьы, аҵара зырҵо ахәыҷқәа рзыҳәан, ҳхәыҷқәа, иазҳауа ахәыҷқәа зегьы амҩатә ԥҟарақәа рдырырц, рхы бзианы, ргәы бзианы аҩны ааихынҳәырц азыҳәан ауп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа лыхәҭаахьала агәыӷра аалырԥшит ари ахырхарҭала ахәыҷқәа амҩатә ԥҟарақәа рықәныҟәара дырҵара аганахьала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри дареи аԥхьаҟагьы русеицура ишацырҵо. Наҟ-наҟ ари апроект иҵегь иацышәҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳазхиоуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абас ҳашколқәа ишәаҭааны, аамҭа ԥшааны, ахәыҷқәа рыхь шәхы нарханы, ишәҳәоз дара ргәаҿгьы иаанаго, иаанхап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, Аҟәа аҵара усбарҭа ахьӡала, аколлективқәа рыхьӡала, арҵаҩцәа рыхьӡала, анапхгаҩцәа рыхьӡала. Акласстә сааҭ хыркәша ахәыҷқәа зегьы ирызшан ашколқәранӡеи ашкол хәыҷқәеи рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа еиқәнаршәаз исахьарку аиллиустрациақәа зну ашәҟәы хәыҷқәа, дара ироуз адыррақәа ргәалашәараҿы еснагь иаанхарц азы.